Ok, pour la pomme, c'est ultra simple. Tu viens dunker ta pomme dans un mélange de sirop et de jus de citron. Ça va garder sa fermeté et lui donner un goût sucré. Tu découpes des lamelles à l'intérieur, elles sont quasiment crues, mais c'est exactement ce que je recherchais. Dépose tout ça sur ton dessert et regarde le résultat. Ça, c'est juste une tuerie. Abonne-toi à la chaîne, je t'apprends une astuce par jour et c'est tous les jours à 18h.